Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Выляма тухнӑ та таврӑнман. Ҫӗрпӳ хулинче 11 ҫулхи хӗрача ҫухалнӑ. Ҫӳлтен ҫӳле, инҫерен инҫе. Сӑн-сӑпатне улӑштарма хатӗрленекен Шупашкар аэропорчӗ сывлӑшри ҫул-йӗрне те сарма пултарать. Вӑл халӑх ачи пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫак кунсенче литература музейӗнче Анатолий Кипеч 80 ҫул тултарнине халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ иртнӗ эрнере Китай Республикинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗ. Михаил Игнатьева Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич ертсе пыракан сумлӑ делегаци йышне кӗртнӗ. Ӗҫлӗ ушкӑн Китайри пысӑк хуласене ҫитсе килсе унти экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе паян министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура Михаил Игнатьев паллаштарчӗ. Китай Халӑх Республикипе Чӑваш Ен хутшӑнусене ҫулсерен аталантарса пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта, калӑпӑр, унчченхи ҫулпа танлаштарсан, тавар ҫаврӑнӑш калӑпӑшӗ 25% ӳснӗ. Пирӗн республикӑран Китай ҫӗршывне электротехника, атӑ-пушмак, сӑрӑ таранчченех ӑсатаҫҫӗ. Малашне чӑвашсем ют ҫӗршыври усламҫӑсемпе пӗрлехи проектсем те хута ярасшӑн. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче Китайпа Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем 11 яхӑн килӗшӳ тунӑ. Аслӑ шкулсем те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал чӑваш студенчӗсем Китайра иртекен ҫамрӑксен форумӗнче пулчӗҫ. Студентсем икӗ эрнене яхӑн ют ҫӗршыв культурипе паллашнӑ. Яшсемпе хӗрсем пӗр-пӗрин паха опытне тишкернӗ. Мана ҫак форумра пулма тӳр килнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк пулнӑ май эпӗ ытларах ҫамрӑксем ҫине хам та пӑхрӑм, мӗншӗн тесессӗн мӗнпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, мӗн туса пурӑнаҫҫӗ. Унти ҫамрӑксем пирӗннипе танлаштарсассӑн пачах урӑхла. Енчен те пирӗн иккӗпе вӗренекен ачасем те аслӑ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ пулсассӑн, унта университетра вӗренекенсем пурте пиллӗк паллӑпа вӗренеҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ экзамен парса ҫак пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗреҫҫӗ. Мӗнлерех экзамен пани вӗсемшӗн малашнехи ҫулне уҫса пыракан тӗп паллӑ пулса тӑрать. Ку эрнере Китайран Шупашкара пултарулӑх ушкӑнӗсем килӗҫ. Республикӑн тӗп хулине Анхойри театр труппи те килсе ҫитӗ. Хӑнасене кӗтсе илме республика хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хулана тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Калӑпӑр, ҫул хӗрринчи курӑка вӑхӑтра ҫулмаҫҫӗ. Ҫул-йӗр тытӑмӗнче ӗҫлемелли чылай-ха. Асфальтлӑ ҫулсене юсаса ҫӗнетмелле. Михаил Игнатьев чи малтанах ҫул пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Этеме кӑна мар, аэропорта та чӑн малтан ҫи-пуҫне кура хаклаҫҫӗ. Шупашкарӑн сывлӑш порчӗ хальлӗхе айӑкран килекенсене хӑнасене те, тӑван тӑрӑха таврӑнакансене те ватӑлса ҫитнӗ сӑн-сӑпатпа йышӑнать. Кун пек май килмест. Юхӑнса пыракан аэропорт хуҫалӑхне ҫывӑх вӑхӑтра йӗркене кӗртме палӑртнӑ. Кунне ҫӗр ҫын ытла уҫса хупать аэропорт алӑкне. Ытларах та йышӑнма пултарӑттӑмӑр. Юхӑнма пуҫланӑскере тирпей-илем кӳрсе аслӑлатнӑ пулсан теҫҫӗ ҫынсене тарават кӗтсе илекенсем. Аэропортӑн иккӗмӗш хутне пачах усӑ курмаҫҫӗ иккен. Тӑвӑр вырӑна анлӑлатмаллах. 2018 ҫул вӗҫне проекта ӗҫе кӗртсе хута ямалла. Вара тӑватӑ ҫултан Шупашкарти аэропорт палласа илме ҫук улшӑнмалла. Пирӗн организаци республикӑпа килӗшӳ тунӑ пысӑк реконструкци ирттермешкӗн. План тӑрӑх 2021 ҫул тӗлне аэропорт лаптӑкне пысӑклатмалла. Ку тӗллевпе малтанласа 560 миллион тенкӗ усӑ курма палӑртнӑ. Каласа хӑвармалла, пӗлтӗр пирӗн 164 пин пассажир пулнӑ пулсан, кӑҫал 200 пин ҫитессе шанатпӑр. Мускав, Питӗр тата Симферополь хулисене рейссем нумайланнӑ. Ҫавӑн пекех Сочи, Епхӳ хулисене рейссем сыхланса юлнӑ. Самолетсем Турцине, Анталине те вӗҫеҫҫӗ. Ҫурт-йӗре хӑтласан ҫӗнӗлле ӗҫлеме пикеннӗ аэропорт. Халех Анапӑпа Симферополе хушма ҫаврӑм ярӗҫ. Мускава ҫитме те ҫӑмӑлтарах пулӗ. Эрнере виҫӗ хутчен вӗҫекен хушма рейс уҫмалла часах. Килен-каяна хапӑл пулнине ӗнентерме тивӗҫ ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ парковка. Хальлӗхе ӑна укҫапа тивӗҫтерекенсем 50 вырӑнлӑх тума палӑртнӑ. Сахалтарах теҫҫӗ кунти ӗҫченсем. Килӗшӳ шыранӑ вӑхӑтра тӑкаксене йӳнеҫтересси пирки шухӑшлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Ҫынсене пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе тата продукцие кашниех туянма пултаракан хаксемпе тивӗҫтерессине республика ертӳлӗхӗ яланах тимлесе тӑрать. Ҫак ӗҫ кал-кал пытӑр тесе хамӑр патра апат-ҫимӗҫ тӑвакансемпе тата ҫӗршыв шайӗнчи шултра лавккасен ертӳҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусен тӗллевӗ икӗ енпе ӗҫлӗ калаҫу йӗркелесси, суту-илӳ калӑпӑшне ӳстересси тата хамӑр патра кӑларакан тавара ытти регионсене илсе тухас майсене тишкересси. Пуху пуҫтарӑннисене куҫа-куҫӑн калаҫма, мӗн шутланине пытармасӑр каласа кӑтартма май пачӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тавар туса илекенсемпе регионти суту-илӳ центрӗсем пӗр-пӗрин шухӑш-тӗллевӗсене шута илсе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Паянхи пухӑва Метро, Магнит, Лента, Карусель, Пятерочка тата ытти лавкка ертӳлӗхӗ пуҫтарӑннӑ. Регионти апат-ҫимӗҫ туса кӑларакансен шухӑшне вара Юрма агрохолдинг палӑртрӗ. Пухӑннисене хӑйсен продукцие ҫак кунсенче Шупашкарта уҫӑлакан регионсен куравне хутшӑнса анлӑрах кӑтартма сӗнчӗҫ. Республика кунӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Уявпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланӗ. Сад микрорайонта 340 вырӑнлӑх ача сачӗ уҫӑлӗ. Республика кунӗнче вара тепӗр ача пахчи хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Вӑл Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем валли парне пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкарта оперӑпа балет театрӗнче 10-мӗш экономика форумӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫав кунах Контур суту-илӳ центрӗнче «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» курав уҫӑлӗ. Хӗрлӗ тӳреме вара кӑҫалхипе 25-мӗш хут халӑх пултарулӑхӗн «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль йыхравлать. Кӑҫал унта Раҫҫейри 28 регионтан хӑнасем килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ тата ытти фестивальсемпе куравсем иртӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗш 24-мӗшӗсенче Шупашкарти Кӳлемӗшре фейерверксен фестивалӗ иртӗ. Тӑваттӑмӗш кун Ҫӗрпӳре шкул ачине тупаймаҫҫӗ. 11 ҫулхи хӗрача ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫурт картишӗнче вылянӑ. Ун хыҫҫӑн ӑна никам та курман. Тӗплӗнрех следстви комитечӗ пӗлтерет. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, 11 ҫулхи хӗрачана юлашки хут июнӗн 15-мӗшӗнче 17 сехетсенче килӗ патӗнчен вылянӑ чухне курнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн хӗрача килне таврӑнман. Хӗрачана шырама МВД, Следстви комитечӗн опытлӑ ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. МЧС водолазӗсем хӗрачан килӗпе ҫуммӑн вырнаҫнӑ кӳлӗсене, юханшывсене тӗрӗсленӗ. Следовательсем 60 ҫынна допрос тунӑ, пурӑнман ҫуртсене тӗрӗсленӗ. Хӗрача пурӑннӑ ҫуммӑн ҫуртсене, ҫуртсен пӳрт тӑррисене тата тӗп сахайӗсене тӗрӗсленӗ. Халӗ следовательсем Цивильск хулинче вырнаҫнӑ магазинсен видеокамерисене тӗпчеҫҫӗ. Ҫухалнӑ хӗрача 110-120 сантиметр ҫӳллӗш, ҫутӑрах тӗслӗ ҫӳҫне пуҫтарса ҫыхнӑ. Хӑй тӗкӗсем кӑвак тӗслӗ хулӑн кофта, кӑвак джинс шорты, Nike ҫырса хунӑ бейсболка, ҫутӑ хӗрлӗ кроссовки тӑхӑннӑ. Ун пирки мӗнле те пулин хыпар пӗлекенсене 02 е 112 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Юрӑҫ, композитор, паллӑ ҫыравҫӑ тата общество хастарӗ. Ҫак кунсенче Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче Анатолий Кипече халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи ҫитес уйӑхра 80 ҫул тултарать. Ун пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне «Халӑх ачи пуласчӗ ман» ятлӑ куравра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Алҫырусем, наградӑсем тата сӑнӳкерчӗксем. Кунта Анатолий Кипеч ӑста ҫыравҫӑ пулнине ҫеҫ мар, хӑш йӑх-несӗлтен тухнине тата пурнӑҫ ҫулне йӗрлеме пулать. Чылай ҫул Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн ертӳҫире тӑрӑшнӑскер паян та чӑвашлӑха аталантарассишӗн вӑй хурать. Вӑл 70 ытла ӑсталӑх ӗҫӗн авторӗ, 30 ытла кӗнеке ҫырса кӑларнӑ. Юрӑҫсем паллӑ ҫыравҫӑн сӑввисемпе чылай юрӑ кӗвӗленӗ. Канашри Чулкӑмака ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер «Канашсем» ятлӑ ентешлӗх йӗркелесе 20 ҫул ӑна хастар ертсе пынӑ. Тӑван районне савса Канаш гимнне шӑрҫаланӑ. Кипеч пичин кӗнекисенче, хайлавӗсенче пурнӑҫа лайӑх пӗлни, ҫын характерне лайӑх тытса уҫса пама пултарни тата ҫав хӑйне евӗрлӗ интрига те пӗр ханте вырӑсла ӑна вот ҫав ҫаврӑмӗсем мӗнӗсем ӑнсӑртран пырса тухни вӑл ярса илет, вулакана ярса илет. Анатолий Кипеч ҫырнӑ «Ехрем хуҫа» пьеса тӑрӑх Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче спектакль лартнӑ. Каярах фильм те ӳкернӗ. Хайлавра Шупашкарти купсасен йӑхӗн чӑн пурнӑҫне сӑнанӑ. Ӗҫчен, тавҫӑруллӑ та хастар Прокопий Ефремов автора аса илтерет. Юлашки ҫулсенче Анатолий Кипеч проза ҫырма кӑмӑллать. Уйрӑмах ӑна тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Пӗр саманта та халь ирттерме хӑнӑхман ӑста часах ҫӗнӗ кӗнеке пичетлесе кӑларасси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫак юлашки кӗнеке ман вӑл пулчӗ самай хулӑн кӗнеке, 710 страница, сӑвӑллӑ роман, кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Ятлӑ. Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Сӑвӑллӑ роман, вот 80-на ҫывхарнӑ ҫын ун пек пысӑк роман ҫырни пулман. Эпӗ вара 80-на ҫывхарнӑ тӗле хамшӑн ҫам пек хама-хам парне турӑм. Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче роман хроника хам пурнӑҫпа явӑҫса тӑнӑ самантсене уҫса пама тӑрӑшрӑм. Паллӑ чӑваш ҫыравҫипе куҫа-куҫӑн калаҫма тата ун кун-ҫулӗпе паллашма Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ кашнине пулӑшма хатӗр. Анатолий Кибеч пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ курав ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлет. Пирӗн курава кашни кунах килсе курма пулать. Ҫыравҫӑпа эпир тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан учительсемпе библиотекарьсем тӗлпулӑва килесшӗн. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Патшалӑха кирлӗ таварпа тивӗҫтересси ҫав тери кӑткӑс ӗҫ. Саккуна пӑхӑнмасӑр, суту-илӗве кирлӗ хутсемпе ҫирӗплетмесӗр пӗр япала та сентре ҫине лекмелле мар. Вак-тӗвекрен пуҫласа пысӑк ҫурт-йӗр таран тивӗҫтерекен усламҫӑсемпе организацисен ҫак ӗҫре уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Кун пирки Гарант компани асӑрхаттарать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ӑсталӑха кулленех туптаса тӑмасан пархатар курас ҫук. Юрист пулсан уйрӑмах. Тупӑш шыракан усламҫӑсемпе организацисене саккунӑн типӗ чӗлхине чӑмласа парать Гарант компани. Мы предоставляем большой объем. Эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пама хатӗр. Гарант ятлӑ система паха информаци тӗлӗшӗнчен пуян. Унсӑр пуҫне тӗрлӗрен семинарсем, ятарлӑ курссем ирттерсе вӗренме те пултаратпӑр. Черетлӗ тӗлпулура патшалӑх шайӗнче суту-илӗве йӗркелекенсен сахал мар ыйту пиҫсе ҫитни палӑрчӗ. Пӗр енче туянакансем, тепӗр енче сутакансем. Пурин те ҫӗнелнӗ 44-мӗш, 223-мӗш федераци саккунӗсене пилӗк пӳрне пек пӗлес килет. Мускавран ятарласа килнӗ сумлӑ хӑна патшалӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессинче нумай ҫул тимлекен Татьяна Трефилова кӑткӑс ыйтусен хуравне тупма пулӑшать. Вӑл панӑ канашсем предпринимательсене ҫӗнелсе тӑракан саккунсен чӑтлӑхӗнче ҫухалса кайма памӗҫ. Всероссийский онлайн-семинар. Раҫҫейӗпех йӗркелекен онлайн-семинарсенче чӑвашсем питӗ хастар хутшӑнаканччӗ. Заказчиксен ыйту питӗ нумай. Ҫавӑнпа та паян куҫа-куҫӑн тӗл пулса канашлама питӗ кӑмӑллӑ. Пурнӑҫ уттинчен юлмасӑр ӗҫлеме хӑнӑхтарать Гарант компани. Электронлӑ майпа ал пусма-и, ӑсталӑха ӳстерме-и, банк шантарӑвӗсемпе тивӗҫтермелле-и, патшалӑхпа хӑйтытӑмлӑхсене кулленех татса памалли ыйтусемпе талма пулӑшать. Эпӗ ҫакӑн пек семинарсенче пӗрремӗш хут мар. 2006 ҫултанпалах Гарантпа туслӑ ӗҫлетпӗр. Вӑл панӑ канашсем ман ӗҫле питӗ пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Саккунсемпе килӗшӳллӗ ӗҫлеме вӗрентекен Гарант компание шанма пулать теҫҫӗ усламҫӑсем. Патшалӑха тивӗҫтермелли таварсемпе ҫыхлансан уйрӑмах. Гарантпа ҫиччӗ виҫсе пӗрре касма ҫӑмӑл. Выльӑх-чӗрлӗхрен продукци илесси ӑратлӑхран нумай килет. Ӑратсӑр выльӑха темле лайӑх ҫитерсен те сӑвӑма пысӑклатма май килмӗ. Шупашкар районӗнчи Чувашское пӗрлешӳре тӑрӑшакансем кун пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Маяк, Свет, Диксон, Чудо кунта пурӑнакан ӑратлӑ выльӑхсен ячӗсем те хӑйне евӗр. Вӑкӑрсене ҫӗршыври паллӑ предприятисенчен туяннӑ. Ытларах Ленинград облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Тӗпрен илсен кунта пӗр виҫӗ ҫулхисем пурӑнаҫҫӗ. 40 ытла ҫул Чувашское пӗрлешӳ хуҫалӑхсене ӗнесене пӗтӗлентермелли ӑратлӑ выльӑх вӑррисемпе тивӗҫтерет. Ҫавна май республикӑра сахал мар ӑратлӑ выльӑх хушӑннӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем чылай ҫул ӗнтӗ Чувашское пӗрлешӳпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кунта Новый путь хуҫалӑхран Элӗк районӗнчен килнӗ. ОАО «Чувашское по племенной работе» хуҫалӑхпа эпир уже 10 ҫул ытларах пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӗсемпе пӗрле ӗҫленипе пирӗн сӗт сӑвӑмӗ те ӳсрӗ. Акӑ калӑпӑр 2012 ҫулта пӗр ӗнерен 5675 килограмм суса илнӗ пулсассӑн 2016 ҫулта ҫак кӑтарту 8069 килограмма ҫитрӗ. Ӑратлӑха ҫӗнетни, селекци ӗҫне лайӑхлатни ҫулталӑкне вӑтамран пӗр ӗне сӑвӑмне 7500 килограмма ҫитерме май парӗ. Ҫав вӑхӑтрах сӗтри белок ҫу шайӗ те палӑрмаллах ӳсӗ. Чӑваш Енри Чувашское пӗрлешӳ ют ҫӗршыври ӑратлӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсемпе тан утать, хакӗнчен вара самай ӳнерехе кайса ларать.